Ҡуҙый күрпәс менән Маян һылыу. Башҡорт халыҡ хикәйәте. 3-нсө бүлек. Шулай итеп, Йылҡыбай үҙ йырын 3 көн буйы бер рәттән йырлай. Ә Маян һылыу уны иғтибар менән тыңлай, үҙе лә ҡабатлап йырлай башлай. Йылҡыбай быны яҡшы белә. Ошонан һуң, оҙаҡ та үтмәй, Сарыбай йәйләүенә хандан 3 илсе килеп төшә. Илселәр улы һәм ағай-энеләре менән хан юлға сыҡты. Ярты юлда туҡтап, һине бөтә улдарың һәм ағай-энеләрең менән шунда әҙерләнгән йыйынға саҡыра, тип хәбәр итәләр. Быны көтөп йөрөгән Сарыбай әллә ҡасан әҙерләнеп торған була. Ул иртәгеһенә ҡәрҙәш-ырыуҙарын саҡырып ала. Ә 3-нсө көн инде йәйләүендә тик ҡатын-ҡыҙҙарҙы, 3 көтөүсеһен һәм ошо мәлдә сирлегә һалышҡан Йылҡыбайҙы ҡалдырып, хан йыйынына китеп тә бара. Сарыбайҙар киткән көндө үк ҡатын-ҡыҙҙар бейә һауырға таралышҡас та, түҙемһеҙ Маян һылыу ҙур йомош тапҡан булып, Барлыбай тирмәһенә килеп инә. Ә Барлыбай ҙа, уның ҡатыны ла бында булмай. Эштең асылын аңлап алған Йылҡыбай, ул килеп ингәс тә һүҙ башлай. Һылыуҙарҙың һылыуы Маян һылыу, минең хәлемде белешергә килеүең өсөн ҙур рәхмәт һиңә. Мин инде һауыҡҡас, һинән бейәләреңде тоттормай, гел генә үҙем тотоп, еҙелеккә килтерермен. Һинең ауырып ятыуыңа борсолам мин, Йылҡыбай. Инде һинең йырың да ишетелмәй башланы, ти ҡыҙ. Ул йыр һиңә оҡшаймы һуң? Йырың һәйбәт тә, тик аҙағы юҡ. Һин бер батырҙың тыуған-үҫкән илен ҡалдырып, алыҫҡа барып сығыуы һәм унда бер ҡыҙҙы ата-әсәһенән ҡасырып алып китерергә күндереүе хаҡында йырлайһың да, йырыңды ошо ерҙә бөтөрәһең. Ә ҡыҙ уның менән ҡасып китергә ризамы һуң? Мин уныһын белмәйем. Әгәр шул ҡыҙ урынында һин булһаң һәм шул батырҙы яратһаң, уның менән китергә риза булыр инеңме? Юҡ, мин ул саҡта атайымды асыуландырған булыр инем, һәм ул мине бөтә ғүмере буйы яратмаҫ ине. Әгәр батыр үҙеңде яратмай башлаһа, ни эшләрһең? Быныһы унан да яманыраҡ. Ул ваҡытта мин ни эшләргә лә белмәҫ инем. Ә мин һиңә нимә эшләргә кәрәклекте беләм. Нимә эшләргә һуң? Һис ҡурҡып тормай, минең менән бергә ҡасып китергә. Сөнки мин Ҡуҙый күрпәстең үҙе, Ҡарабай улы булам. Бәләкәй сағыңда һин уға кәләш булырға вәғәҙә ителгәнһең. Һин уны яратаһың, ул да һине ярата. Ысынмы һуң был? Бына атайым артынан миңә үҙ ҡулдарың менән сигеп ебәргән бүләктәрең. Ошо һүҙҙәрҙән һуң батыр үҙ башынан кисергәндәрҙе һәм Мәскәй әбей мәмерйәһендә күргәндәрен бөтәһен дә һөйләп бирә. Был Маян һылыуға шул тиклем тәьҫир итә, ул шатлығынан илап ебәрә һәм батырҙы үбеп, уны мәңге яратырға ант итә. Әммә ҡыҙ иң элек батырҙың Сарыбай янына барып, уға үҙенең ысын исемен белдереүен һәм ҡасандыр атаһына биргән һүҙен үтәүҙе һорауын теләй. Быны Барлыбай менән бергәләп эшләргә кәрәк булыр, ти. Атайым Рәнйер тип, егеттең бергә ҡасайыҡ тигән теләгенә риза булғыһы килмәй. Ҡуҙый күрпәс уны оҙаҡ өгөтләп ҡарай. Әммә ул быға күнмәгәс, ахырҙа: «Ярар, Маян һылыу, ти. Мин һинең был теләгеңде үтәйем. Тик һиңә шуны иҫкәртеп ҡуям. Атайың Сарыбай һүҙемде кире ҡағып, үҙемде йәйләүеңдән ҡыуасаҡ. Ул ваҡытта һин мине ҡабат күрә алмаясаҡһың». Аһ, юҡ, һөйөклөм Ҡуҙый күрпәс, зинһар, улай тимә. Һинән айырылып ҡалыу миңә бөтәһенән дә ауырыраҡ, тип ҡысҡырып ебәрә лә Маян һылыу батырҙы ҡосаҡлап ала. Ошо бер һүҙеңдән генә йөрәгемдең нисек ярһып тибеүен күрһәңсе. Ҡасыуҙан башҡа сара юҡ, ти һөйгән егете. Мин китермен дә, һин ҡалырһың. Унан ғүмерҙә күрешмәбеҙ. Һин үҙе ҡарһаҡ, үҙе аҡһаҡ, көмрө һәм тиҫкәре Айҡараның бисәһе булырһың. Ә мин үҙемә бүтән кәләш эҙләрмен. Юҡ, юҡ, был һүҙҙәреңде ҡабат әйтмә, ти Маян һылыу.
Ҡурҡыуымдан тотош ҡалтыранып, саҡ тын алыуымды күрһәңсе. Тыңла, атайым һүҙеңде кире ҡағып, үҙеңде йәйләүҙән ҡыуа икән, ул саҡ үҙең йыртҡыс арыҫланды үлтергән ергә туп-тура бар ҙа, шунда ҡамышлыҡ араһына йәшеренеп мине көт. Бәлки, һиңә беҙҙең халыҡтың ошо йолаһы билдәлелер. Әйттерелгән ҡыҙ менән егеттең ағай-энеләре бер-береһенән 2-3 уҡ атым ер алыҫлыҡта бүленеп торалар ҙа, ҡыҙ менән егетте баштан аяҡ ҡоралландырып, атта ярашырға ебәрәләр. Кейәү, йән-фарман сабып, кәләше артынан ҡыуып китә. Ул шулай сабып барышлай, ҡыҙын ҡосаҡлап алып, үҙенең егетлеген күрһәтергә тейеш. Кәләше иһә, уны еткермәҫ өсөн, ҡамсыһы менән һелтәнә-һелтәнә, ары сабып китергә тырыша. Мин ул ғәрип айҡаранан анһат ҡотолоп, шулай баштан-аяҡ ҡоралланған көйө, үҙ иркем менән атта сабып йөрөүемә ышанам. Ошо килеш, ҡәҙерле батырым, һинең яныңа сабып барырмын да, мәңге һинеке булырмын. Ул ваҡытта инде беҙҙе бер кем дә айыра алмаҫ. Ә артыбыҙҙан ҡыуалар икән, һин мине бушҡа ғына бирмәҫһең, тип ышанам. Ҡуҙый күрпәс Маянһылыуҙың был уйына бик ҡәнәғәт була. Уны ҡосаҡлап алып, күкрәгенә ҡыҫа. Шунан атына менеп: «Хуш, ҡәҙерлем Маянһылыу», ти. «Хуш бул», ти Маянһылыу. «Тик мин һинең менән тиҙҙән күрешермен, артабан ғүмергә айырылышмабыҙ». Егет, ҡуҙғалып киткәс, артына ҡарай-ҡарай бара. Маянһылыу, ул күҙҙән юғалғансы, урынынан ҡуҙғалмай ҡарап ҡала. Шул арала хан йыйыны дауам итә. Унда ҡымыҙҙы ла, итте лә йәлләмәйҙәр. Ҡунаҡтар менән хужаларҙың бөтәһе лә алдарына иттең иң тосо ҡуйылған хан менән Сарыбайҙан башҡа ҙур табын яһап ултырғандар. Шул ваҡытта улар янына Йылҡыбай килеп төшә. Табындан беренсе булып күтәрелгән дуҫы Барлыбай уның сәләмен ала. Үҙен хан менән Сарыбай янына килтереп, иҫәнлек-һаулыҡ һораштыра. Хан Сарыбайҙан егеттең хәл-әхүәлен, ҡайһы икәнен һораша. Сарыбай иһә был ҡаҙаҡ баҫҡынсыларының әсирлегенән ҡотолған бер ярлы башҡорт. Һунарҙа улыма ярҙам күрһәткән өсөн уны үҙ йәйләүемдә ҡалдырҙым, тип яуап ҡайтара. Хан Сарыбайҙың киң күңеллелеген, башҡорттоң изгелеген маҡтай, үҙе ит ашап, ҡымыҙ эсеүендә була. Йылҡыбайҙы ла табынға ултыртып һыйларға ҡуша. Табындағы табаҡ-табаҡ ит ашалып, һабаларҙағы ҡымыҙ эселеп бөткәс, хан көрәш башларға әмер бирә. Бында ике яҡтан батырҙар ҙа, атта оҫта йөрөүселәр ҙә күп була. Уларҙың күбеһе көрәштә үҙ көстәрен, таһыллыҡтарын күрһәтәләр. Сират Йылҡыбайға килеп еткәс инде, уның егетлегенә бер кем дә тиңләшә алмай. Үҙе менән кем генә алышмаһын, ул уны йығып ҡына ҡалмай, туп кеүек сөйөп ташлай. Сарыбай һәм башҡалар уның көсөнә, оҫталығына хайран ҡалып, алышҡан һайын маҡтап ултыралар. Шулай ҙа хандың быға эсе боша. Сөнки Йылҡыбай Сарыбай яғынан булғанға, көрәштә хандың ағай-энеһе хурлыҡҡа ҡала. Шул ваҡыт хан Сарыбайға үҙ ағай-энеһенән Йылҡыбайға ҡаршы 3 көрәшсе сығарып, еңеүсегә бүләккә 50 һарыҡҡа торорлоҡ кәрмәзин сәкмән, 20 һарыҡлыҡ ҡама ҡырпыулы хәтфә таҡыя ҡуйырға ҡуша. Сарыбай быға кинәнеп риза була. Сөнки уның үҙе менән көрәшергә бер кем баҙнат итмәгән бик көслө бер ҡустыһы була. Бына шул батыр башҡортто еңеп, үҙ ырыуын хан ырыуы алдында һис шикһеҙ өҫтөн итеп күрһәтер тип ышана. Уға үҙенең 2 улын, Бөркөтбай менән Барлыбайҙы ҡуша. Элек-электән көрәшкә һәүәҫ булғанлыҡтан, үҙе лә башҡорт менән көрәшергә баш тартмаҫ ине лә, ҡоҙалары алдында абруйын төшөрөүҙән генә ҡурҡа. Көрәшселәр уртаға сығып, билдәренән алышалар. Киң яурынлы ҡаҙаҡ үҙ көсөнә таянып, Йылҡыбайҙы арҡанлаған уҫал үгеҙ шикелле итеп, төрлө яҡҡа ҡайырғыларға тотона. Йылҡыбай уға тәүҙә ирек бирә.
Әммә ҡаҙаҡ аҙ ғына албырғай төшкәс, бөтә таҫыллығы менән көсөн һалып, уны баш осона күтәрә. Шул килеш 6 тапҡыр өйөрөлдөрөп, ҡарап ултырыусыларға ҡанаттарын һалындырып, аяҡтарын һуҙып һауала йөҙгән бөркөт төҫлө итеп күтәрә лә ергә ырғыта. Тамаша ҡылыусыларҙың бөтәһе лә быға таң ҡалып, шатлыҡтан һикерешеп аяҡ үрә торалар һәм еңеүсене маҡтап һөрән һалалар. Сарыбайҙыҡылар ҙа үҙ ырыуҙаштары кеүек үк берҙәй хурлыҡҡа ҡалыуын күреп торған хан да ҡыуана-ҡыуана Йылҡыбайҙы хуплай. Шунан хан: «Был батыр Сарыбайҙың өлкән улы Бөркөтбай менән дә көрәшһен», ти. Йылҡыбай уны ла анһат ҡына еңә. Шунан һуң 3-нсө алышта Барлыбай ҙа үҙ дуҫының көсөн һынап ҡарамаҡсы була. Йылҡыбай иһә уны яратҡанлыҡтан дуҫынан өҫтөнлөк алғыһы килмәй. Көстөң тиң булыуы арҡаһында көрәштең ҡырҡыулаша барыуын ул ҡарап тороусыларға ҙур оҫталыҡ менән күрһәтә. Бының менән ул бер ҙә уларҙы ғына түгел, Барлыбайҙың үҙен дә алдай. Ҡайһы саҡта үҙен янбашына алырға йәки юғары күтәрергә ирек бирә. Ләкин тиҙҙән уның албырғауынан файҙаланған булып, йәнә аяғына баҫырға өлгөрә. Шунан уны үҙе күтәреп ала башлай. Бында ла юрамал таҫылһыҙлыҡ күрһәтә. Шулай итеп, дуҫына хәл йыйырға ваҡыт бирә. Ошолай алыша торғас, улар 3 батыр һимеҙ һарыҡ ите ашап бөтөп, берәй турһы ҡымыҙ эсерлек ваҡыт уҙғаралар. Инде батырҙарҙың көстәре тиң булыуын күргән хан да, йыйылған халыҡ та көрәште туҡтатырға ҡушалар. Бүләк итеп, башҡортҡа Кәрмәзин Сәкмәнде, Барлыбайға ҡама ҡырпыулы таҡыяны бирергә булалар. Һунарҙа батыр, көрәштә тиңдәш, туйҙа дуҫ булған 2 егет көрәште тамамлағас, ҡосаҡлашып үбешә. Бөтәһе лә уларҙы маҡтап күтәреп ала. Батырлыҡты ҡәҙер итеүсән хан Йылҡыбайҙың иңенә Сәкмәнде үҙе үк һалып, арҡаһынан һөйә. Бары тик Сарыбай ғына урынынан тормай, бер һүҙ ҙә өндәшмәй. Табышҡа өмөт итеп тә, яҡшы көтөүсе тарафынан көтөүҙән ҡыуып ебәрелгән бүре һымаҡ, ҡырын күҙ менән генә ҡарап ултыра бирә. Ҡустыһы менән улын башҡорттоң көрәштә хурлыҡҡа ҡалдырыуына Сарыбайҙың асыуы ҡабара. Шулай булһа ла, хандың һәм үҙ ағай-энеләренең уны ҡәҙер итеп ҡосаҡлауҙарын күргәс, үҙенең асыуын белдермәҫкә тырыша. Шул ваҡытта Сарыбай улы Барлыбай янына килеп, уға бирелгән таҡыяны башына кейҙереп ҡосаҡлай ҙа: «Һин, улым, төптө үҙемә тартҡанһың, бынан ары һин үҙ ағай-энең өҫтөнән уҙаман булырһың», ти. Көрәш бөтөүгә, хандың әмере буйынса бүтән уйындар башланып китә. Уҡ атып, мәргәнлектә ярышыу өсөн сәп ҡуялар. Сәп ярты уҡ оҙонлоғондағы ағас көпшәнән тора. Шуның ат күҙе ҙурлығындағы тишегенең теге яғына бушаҡ ҡына итеп ағас бөкө тығыла. Уҡсылар сәпкә ҡаршы 100 аҙым ерҙә теҙелеп, берәм-берәм шул тишеккә тоҫҡап ата башлайҙар. Уғы көпшә тишеге аша үтеп, бөкөнө ырғытһа, шул иң мәргән атыусы була. Тәүҙә бер тапҡыр атҡан уҡсыларҙың уҡтары яҙа үтеп китә. Улар артында өндәшмәй ҡарап торған Йылҡыбай, үҙ киҙеүе килеп еткәс, алға сығып, иңендәге баяғы хан Сәкмәненең уң иңенән артҡа ташлай биреп, уғын йәйәһенә киҙәп, шундай көслө һәм мәргән атып ебәрә, уҡ көпшәне ҡуҙғатмай-нитмәй тишегенән үтә сыға ла һәм бөкөнө үҙе менән йәнә 100 аҙымға ары алып китә. Ошондай оҫта һәм мәргән атыусыны күреп, бөтәһенең дә иҫе китә. Ярышта ҡатнашыусыларҙың барыһы ла Йылҡыбайҙы бығаса ҡаҙаҡ ерендә булмаған иң мәргән уҡсы тип атайҙар. Ошо ваҡыт эсендә Йылҡыбайҙы яратып өлгөргән хан уның йәнә бер егетлеген, ат саптырыуҙа сослоғон күргеһе килеп, 450 ҡанлығындағы таҡта ҡуйырға ҡуша. Атта йән-фарман сабып килешләй, шул таҡтаны үтә атҡан уҡсыға бүләк итеп көмөш уҡа ҡайылған, хаҡы 15 һарыҡлыҡ ҡалта бирелергә тейеш. Әммә был батырлыҡты Йылҡыбайҙан бүтән кем эшләй алһын? Таҡтаға атыусылар күп була, әммә уға
ҡайһы берәүҙәре генә тейҙерә. Атылған уҡтарҙың бер нисәһе генә таҡтаның яртыһына ҡәҙәр үтә ала. Был ирмәк шуның менән генә бөтмәй әле. Хан аттан тартышыу ярышында ла оҫталыҡты күргеһе килеп, Йылҡыбайҙан шул егетлекте лә күрһәтеп, шуның менән уйынды бөтөрөүен һорай. Батыр ханға хөрмәт йөҙөнән уның был теләген дә үтәргә әҙер, ләкин үҙен кеселекле күрһәтеп, ат өҫтөндә ныҡ ултыра белмәүен, шунлыҡтан уның маҡтауына лайыҡ була алмаясағын әйтә. Шуға ҡарамаҫтан, бирелгән әмер буйынса батырҙарҙың бөтәһе лә йәһәт кенә әҙерләнеп ала. Сарыбай үҙе һайлап өйрәткән иң яҡшы батырҙарҙан торған төркөмө менән башҡортто ҡапыл эйәренән тартып төшөрөп, хур итергә һүҙ беркетә. Был уҫал уйҙы әле һиҙмәгән Йылҡыбай Барлыбай артынан сабып китә лә, уның ҡулынан йығылып, дуҫына хөрмәт күрһәтмәксе була. Ләкин алдан һүҙ беркеткән һыбайлылар төркөмө бер юлы ҡапыл ташланып, уның үҙен эйәренән тарта башлайҙар. Был хәйләне күреп, бик асыуы ҡабарған Йылҡыбай теҙгенен ташлай ҙа ике ҡулы менән ике батырҙың яғаларынан тотоп, эйәрҙәренән айырып ала һәм ярһыу атын тибенгеләп, тырнаҡтары менән өйрәкте матҡыған ыласын шикелле сабып китә. Ике ҡулы ла буш булмағанлыҡтан, ул йән-фарман сабып барған атын ҡапыл ғына туҡтата алмай. Ахырҙа батырҙарҙың икеһен дә көс-хәлгә һул яғына күсереп, уң ҡулын бушата ла атын туҡтата. Имгәнмәһә лә, бик шөрләгән батырҙарҙы ергә баҫтыра. Сабып барышлай аттан тартып төшөрөү уйыны шуның менән бөтә. Тартышта ярышыусылар аттарын утлыҡсаға бәйләп, хан тирмәһе алдына йыйылалар. Шул ваҡыт хан бохар билбауы сығарып, Йылҡыбайҙың биленә быуа һәм йыйындағы халыҡҡа ҡарап ошо һүҙҙәрен әйтә. Йылҡыбай батыр, һинең бер көн эсендә күрһәткән егетлегеңде бүтән берәүҙең үҙ ғүмере буйына ла күрһәтә алғанын күргәнем юҡ ине әле. Һиңә был бүләк кенә аҙ. Тағы нимә кәрәк булһа, шуның бөтәһен дә һора минән, кинәнеп бирәсәкмен. Инде кәләш алырға теләйһең икән, минең кейәүем булайҙа, 5 ҡыҙымдың береһен һайлап ал. Йылҡыбай, минең атайым әйттергән кәләшем бар, әммә бында хандың ярҙамы кәрәк буласаҡ, тип яуап ҡайтара. Һинең атайың кем дә, әйттергән кәләшең кем була һуң, тип һорай хан. Минең атайым Ҡарабай батыр, ә кәләшем Маянһылыу, атайымдың элекке дуҫы Сарыбай үҙ ҡыҙын миңә бирергә вәғәҙә иткән, ти егет. Шул ваҡыт Сарыбай батыр ҡоторған кеше кеүек урынынан һикереп тора ла, әллә ниндәй ҡырағай тауыш менән ҡысҡыра баштай. Ах һин, ен һуҡҡан истәк, ҡасҡын! Нисек һин үҙеңде Ҡарабай улымын тип атарға, етмәһә, ҡыҙымды солтанға биргән саҡта ханды алдарға баҙнат итәһең. Мин ҡыҙымды уға биреүҙән баш тартып, әллә һиңә бирер тип уйлайһыңмы, Ҡыҙырас? Һин быны эшләргә тейешһең, ти Ҡарабай улы тыныс ҡына итеп. Ни өсөн тиһәң, атайыма дуҫтарса һүҙ биргәс, уны һис шикһеҙ үтәргә бурыслыһың. Ә минең ысынлап та Ҡарабай улы икәнемде атайыма биргән бүләктәрең танытып торалар. Бына улар, күр! Ошо һүҙҙәрҙән һуң ҡуҙы күрпәс бүләктәрен ҡуйынынан берәм-берәм сығарып күрһәтә башлай. Күрәм, һин ысынлап та ҡасандыр мин белгән Ҡарабай улы икәнһең. Әммә унда минең ни эшем бар, ти Сарыбай. Мин ҡыҙҙың атаһы, шуға уны теләгән кешемә бирергә хаҡым бар. Атайың үҙ ваҡытында минән күп шәфҡәт күрҙе, шул да еткән. Хаҡ һөйләмәйһең, тип ҡаршы төшә ҡуҙы күрпәс. Бөтә байлығы үҙ ҡулында булған кешегә шәфҡәт кәрәкмәй. Атайым Ҡарабай бер ваҡытта ла һинән изгелек күргәне булманы, ә киреһенсә, ул үҙеңде 2 тапҡыр үлемдән ҡотҡарып, һиңә күп яҡшылыҡ күрһәтте. Беренсе тапҡыр һине өҙгөләп ташларға йыйынған уҫал юлбарыҫ тырнағынан тартып алды. Икенсе юлы ырыуҙаштарыңды баҫҡынсыларҙан ҡотҡарҙы. Баҫҡынсылар ҡатының менән
ике улыңды үлтереп, мал-тыуарыңды әйҙәп киткәйнеләр. Шул ваҡыт атайым һине аралап ҡалмаһа, үҙеңде лә иҫән ҡалдырмаҫтар ине. Атайым баҫҡынсыларҙы ҡыуып ебәреп, малыңды кире ҡайтарған. Киҫкеләнеп, хәл эсендә ятҡан үҙеңде дауалап аяҡҡа баҫтырған. Бының өсөн ул һинән бүләк һорамай ғына түгел, ҡыҙың Маянһылыуҙы миңә бирәм тигән вәғәҙәңде үтәүҙән башҡа рәхмәт әйтеүеңде лә теләмәгән. Шунан Сарыбай: «Асыуымды ҡабартып торма күҙ алдымда!» тип екеренә. «Хәҙер үк йәйләүемдән генә түгел, ҡаҙаҡ еренән юғал, ҡабат күҙемә күренәһе булма. Үҙеңде тураҡлап ташлармын!» Шулай екеренгәс, атына менә лә Ҡарабай улының Маянһылыуҙы алып ҡасыуынан ҡурҡып, улдары менән ағай-энеләрен эйәртеп, йәйләүенә ҡарап саба. Ә Хандан иртәгә үк туй уҙғарырға килеүен һорай. Барлыбайҙың үҙ дуҫы менән хушлашҡыһы килә. Әммә уҫал атаһы быға юл ҡуймай. Барлыбай: «Кисер инде мине, ҡотҡарыусы дуҫым!» тип әйтергә генә өлгөрә. Үҙе илай-илай атаһы артынан сабып китә. Сарыбай киткәндән һуң Хан Ҡарабай улына күп бүләктәр бирергә, ваҡыт үтеүгә уны Сарыбай менән татыулаштырырға вәғәҙә итә. Уны үҙендә тороп ҡалырға бөтә көсө менән күндерергә тырыша. Әммә Ҡуҙы Күрпәс бының өсөн Ханға рәхмәт әйтеп, миңә ҡыҙын биреүҙән баш тартҡас, Сарыбай менән дуҫлашыуҙың да, ыҙғышыуҙың да кәрәге юҡ, тип яуап ҡайтара. Ханда ла тороп ҡала алмауын белдерә, сөнки уға тыуған иле бөтә донъянан да ҡәҙерлерәк. Унда уның әсәһе, мал-тыуары, дуҫтары ҡалған. Илемә ҡайтып, ҡартлыҡ көнөндә әсәйемде йыуатырға бурыслымын. Мал-тыуарымды ҡарарға тейешлемен, ә дуҫтарымдан айырыла алмайым, ти. Хан егеттең шул тиклем ғәҙел һүҙҙәрен тыңлағандан һуң: «Һинең менән йәшәгән әсәйең дә, дуҫтарың да бәхетле. Минең һиңә оҡшаған балаларым булманы инде. Әммә шундай ейәндәремдең булыуын теләр инем. Хуш, яҡшы күңелле Ҡуҙы Күрпәс, һине ихлас күңелдән яратам, мине онотма», ти. Хушлашҡан саҡта Хан уға бөтә эйәр-өпсөнө, ҡоралдары менән иң яҡшы атын бүләк итеп бирә. Ҡуҙы Күрпәс Ханға рәхмәт әйтеп, уның бөтә туғандары менән хушлашып, ҡушаҡлы атта Маянһылыу менән һүҙ ҡуйышҡан урынға табан юл тота. Юлда барғанда ул хуш күңелле һәм дуҫтарса мөғәләмә итеүсе Хан менән тәкәббер һәм рәхимһеҙ Сарыбай тураһында баш ватып, шул саҡлы ҙур ҡапма ҡаршылыҡ нилектән була икән, тип уйлай. Аҡһөйәк Хандан килбәтһеҙ һәм яман холоҡло Айҡара тыуған. Һәм, киреһенсә, ябай холоҡло, саф күңелле, гүзәл Маянһылыу шул тиклем ҡараһөйәк Сарыбайҙан тыуған. Шулай уйланып бара торғас: «Их, бәғерем Маянһылыу!» тип ҡысҡырып ебәрә ул. «Һин яҡшы күңелле Хандың ҡыҙы булһаң ине, минең ҡатыным булыр инең дә, беҙ бик бәхетле йәшәр инек. Ә хәҙер, мин белмәйем, бәлки, һине мин көткән урынға ебәрмәҫтәр. Шунан һин Ҡуҙы Күрпәсеңдән ирекһеҙҙән айырылып, һөйкөмһөҙ Айҡара менән китергә мәжбүр булырһың. Ә бәлки, мине алдан ымһындырып та, үҙең үк минең менән беҙҙең яҡтарға китергә теләмәҫһең. Юҡ, был һүҙҙәрем өсөн мине кисер, Маянһылыуым. Быны мин йөрәгемдән түгел, ҡайғымдан ғына ысҡындырҙым. Телең берҙе һөйләп, йөрәгең икенсене тойоуын башыма ла килтерә алмайым мин. Ер йөҙөндәге бөтә ғилемде белеп бөтөргән сит ил халыҡтары ғына шулай итә ала. Быны миңә Мәскәй һөйләне. Ахырҙа, һинең менән күрешеү өсөн бөтә юлдарым киҫелә икән, Сарыбайҙың ауылын барып баҫырға ла батырсылыҡ итәсәкмен. Йә шунда үлермен, йә һин минеке булырһың. Шулай уйлана-уйлана бара торғас, Батыр 3-нсө көн тигәндә кис менән һүҙ ҡуйышҡан урынға барып етә. Шул ерҙә аттарын кешәнләп, үлән утларға ебәрә лә, үҙе тамаҡ ялғап тормайынса, ҡамыш өҫтөнә ятып йоҡлай.
Шул арала Сарыбай йәйләүендә һис уйламаганда аяныс бер хәл килеп сыҡҡан. Унда инде ут өҫтөнә аҫылған ҡаҙандар ҡайнап сыҡҡан була. Һимеҙ иттәр алынып, дәү-дәү табаҡтарға һалынған һәм келәмдәр өҫтөнә йәйелгән ашъяулыҡтарға ҡуйылған була. Аштан сыҡҡан боҙ ер өҫтөнә тарала һәм юлда килә ятҡан ханға ҡаршы борҡолоп, танауҙы ҡытыҡлаған тәмле еҫе менән уны туй мәжлесенә саҡыра. Бына күтәренке күңелле ҡунаҡтар хужа йортона ашығалар. Тап шул ваҡыт Аҡтау артынан ярау аттарға атланған 2 ҙур төркөм баҫҡынсылар килеп сыҡмаһынмы? Былар тәкәббер Сарыбайҙың «ҡыҙымды һиңә бирмәйем» тип кире ҡағыуы менән кәмһетелгән егеттәр икән. Шул егеттәр үҙ-ара һүҙ ҡуйышып йыйылғандар ҙа, 2 ҙур төркөмгә бүленеп, хан менән Сарыбайға ябырылғандар. Бөтәһен дә ҡырып бөтөрмәксе булғандар. Бындай һөжүмде көтмәгән хан ҡаршы тора алмайынса, үҙенең бер ни тиклем ярандары менән Сарыбай йәйләүенә ҡарап сапҡан. Ә ҡалғандары, шул иҫәптән Айҡара солтан да ҡырылып бөткән. Баҫҡынсыларҙың икенсе төркөмө иһә Сарыбай йәйләүенә ташланған. Сарыбай ағай-энеһе менән ҡоралланып, сапҡынға ҡаршы торған булған. Баҫҡынсылар быларҙы ла тармар иткәндәр. Үҙҙәренең дә байтаҡ һыбайлылары ҡырылған. Сарыбай һайланма батырҙары менән 2 тирмә араһында тороп, батырҙарса һуғышҡан. Әммә уларға ҡарағанда күберәк булған баҫҡынсылар уларҙы ҡыҫырыҡлай башлаған. Атаһының, ағай-энеләренең һәм бөтә ҡәрҙәштәренең ҡурҡыныс аҫтында ҡалыуын күргән Маянһылыу Айҡара менән ярышҡа әҙерләнгән ярау атын бәйҙән сисеп алған да, атаһына ярҙам итһен өсөн үҙ батырын эҙләп уҡ кеүек атылған. Ҡамыш өҫтөндә йоҡлап ятҡан Ҡуҙый Күрпәс янына сабып килеп уны уятҡан. Һөйгәнен күреүгә бик ҡыуанған батыр урынынан һикереп тороп уны ҡосаҡлап алмаҡсы була. Әммә Маянһылыу егетте үҙенә яҡын ебәрмәйенсә ашығып: «Сабыр итсе, тәүҙә һүҙемде тыңла. Мине яратһаң, хәҙер үк атыңа атлан да ҡурҡыныс аҫтында ҡалған атайымды ҡотҡарырға ашыҡ. Ул һиңә дошман булһа ла миңә атай, ти. Йән киҫәгем Маянһылыу, һин минеке булғанда, атайың миңә дошман түгел. Мин мәңгегә һинеке. Һин ни тиһәң, мин шуны эшләрмен». Ошо һүҙе менән батыр атына һикереп менә лә ҡош кеүек осоп та китә. Маянһылыу уның артынса сапһа ла, оҙаҡламай егетте күҙҙән юғалта. Сарыбай йәйләүенә сабып килеп еткән Ҡуҙый Күрпәс 2 яҡтан да бик күп ҡырылған батырҙарҙы күрә. Ул Сарыбайҙы 1-2 дуҫы менән баяғы 2 тирмә араһында яраланып бөткән, ҡылыстары менән баҫҡынсыларға саҡ ҡаршы торған хәлдә таба. Һуғышсылар араһында йәрәхәтләнеп хәлдән тайған яҡшы күңелле ханды күреүгә тағы ла нығыраҡ бошона. «Әй, ҡоторонған бәндәләр!» — тип ҡысҡыра ул асыуланып. «Ниңә һеҙ изгелекле ханды харап итәһегеҙ? Аҡһаҡалды хатта йыртҡыс януарҙар ҙа аяй!» Ошо һүҙе менән ул, ханға уҡ атырға йыйынған һыбайлыға табан һөңгөһөн һуҙып, бер юлы өсәүһен эйәрҙәренән алып ырғытҡан. Һөңгөһөнөң һабы һынғас, ул, ҡылысын ҡынынан һурып алып, дошмандарҙы уңлы-һуллы турарға тотона. Ҡуҙый Күрпәс Сарлыбайҙың бөтә мал-тыуарын дошман ҡулынан тартып алып, йәйләүгә кире ҡыуып килтерә. Иҫтән яҙып, ярҙамһыҙ ятҡан ханды күргәс, йөрәгенә ҡан һауып, күҙҙәренә ҡайнар йәш эркелгән батыр атынан төшә һалып, уның йөҙөнә һыу алып килеп бөркә. Оҙаҡламай хан иҫенә килә башлай, ә батыр уның яраһына ҡатҡан ҡанды йыуып, шифалы үлән яба. Әммә яраны бәйләр нәмә тапмай, сөнки үҙ янында Маянһылыу йәшереп бүләк иткән ҡулъяулыҡтан башҡа бер ни ҙә булмай. Әммә яратҡан кеше өсөн ҡәҙерле нәмә лә йәл түгел. Батыр оҙаҡ уйлап тормай, Маянһылыуҙың ошо яулығы менән кешелекле хандың яраһын бәйләй. Сөнки Маянһылыу ҙа, хан да, икеһе ике яҡтан уның йөрәген ҡаратҡан.
Бер ни тиклем ваҡыт үтеүгә, бөтөнләй иҫенә килгән хан Батырҙың ҡулын алып, күкрәгенә ҡыҫа ла ошо һүҙҙәрен әйтә: «Әжәлдән ҡотҡарыусы улым, ҡосаҡла мине. Һинең был батырлығың, яҡшы күңеллелегең өсөн минең рәхмәтем дә, һәр төрлө бүләгем дә аҙ булыр ине. Бер Алла менән бөйөк пәйғәмбәребеҙ генә һиңә тейешен бирә алыр. Һинән шул ҡәҙәр оло ярҙам булырын йөрәгем алдан һиҙенгәйне, һәм күңелемдең һинең менән гел бергә булғыһы килгәйне. Мин һине тәү күргәс тә яраттым, батырлығыңды күреп хайран ҡалдым. Әсәйең менән дуҫтарыңды ихлас күңелдән ҡайғыртыуыңды ишеткәс, уларҙан көнләштем. Ә һинең менән хушлашҡан саҡта бик ҡайғырып ҡалдым. Минең һиңә әйтәһе рәхмәтемде ошо тойғоларымдан аңла, улым». Аҡһаҡал хандың күҙҙәренән йәш ағыҙып, ихлас күңелдән әйткән был һүҙҙәрен ишетеүгә, Ҡуҙый Күрпәс тә йәш йөрәге түҙмәй илап ебәрә. «Миңә рәхмәт белдерәм тип, артыҡ борсолма, оло кеше», — ти Батыр. «Был хеҙмәт алыуҙан бигерәк минең бурысым ине». Ошо һүҙҙәренән һуң Батыр хандың тубығын ҡосаҡлай, ә хан уны маңлайынан үбә. Шунан һуң хан, Сарыбайҙы күрмәксе булып, Ҡуҙый Күрпәстән уның янына алып барыуҙы һорай. Был ваҡытта үлтерелгән һәм яраланған ағай-энеләре араһында Маянһылыуҙың атаһы үҙ яраһын йыуып ултыра икән. Ул яҡынлап килгән Батырҙы күргәс: «Беҙҙе бәлә-ҡазанан ҡотҡарыусы ҡыйыу Батыр, мин һинең яҡшылығыңа тиң түгел», ти. «Мин быны беләм», тип яуап бирә Батыр. «Әммә һин Маянһылыуҙың атаһы. Һин үс алыу урынына мине, балаларымды, ағай-энемде үлемдән ҡотҡарҙың, мөлкәтемде кире ҡайтарып бирҙең. Сарыбай, ҡасандыр һин атайыма ла шулай тигәнһең. Уның алдында мин яманатлы булып ҡалдым. Дуҫыма биргән һүҙемде үтәмәүҙә мин бик ғәйепле. Әммә беҙҙең йола буйынса батырҙарыбыҙҙың башҡорттарҙы күрә алмауы мине аҡлай алыр тип ышандым. Шунлыҡтан һиңә ҡыҙымды бирһәм, ырыуҙаштарым мине битәрләрҙәр тип уйланым. Әгәр ҙә һеҙҙең йолағыҙ, ти Ҡуҙый Күрпәс, һине яҡшылыҡ ҡәҙерен белмәҫ алдаҡсы итһә, һәм мине ек күрергә, нәфрәт менән ҡарарға мәжбүр итһә, беҙҙең йолабыҙ миңә һинең кенә тотоуыңды һәм ек күреүеңде оноторға ҡуша. Башыңа бәлә-ҡаза килә ҡалһа, һине унан ҡотҡарырға өйрәтә. Ҡотҡарыусым минең, хуш күңелле Батыр, һинең яҡшылығың өсөн ниндәй генә бүләк бирәйем икән? Уҫал уйҙарыңдан ҡотол да, Маянһылыуҙы миңә бир. Мәңге туған булышайыҡ». Шул ерҙә Ҡаҙаҡ батыры: «Маянһылыу һинеке!» тип ҡысҡырып ебәрә. «Бөтә мал-тыуарымды ла һиңә бирәм. Һин минең кейәүем, мин һинең ҡайның. Быға бөйөк пәйғәмбәребеҙ үҙе шаһит булһын». Ошо һүҙҙәрҙән һуң батырҙар мәңге дуҫлашып киткәндәр. Сарыбайҙың улдарынан Бөркөтбай менән Барлыбай иҫән ҡалған, әммә икеһе лә ҡаты яраланған. Ағай-энеләре менән улдарының хәлдәре яҡшыра төшөп, аяҡтарына баҫҡас, Сарыбай уларға үҙҙәрен үлемдән ҡотҡарған ҡыйыу батыр Ҡуҙый Күрпәскә Маянһылыуҙы кәләш итеп бирергә теләүен әйткән. Бөтәһе лә быға риза булған. Бик шәп итеп туй яһағандар. Үҙенең дуҫы Ҡуҙый Күрпәс менән апаһы Маянһылыуҙы бик яратҡан Барлыбай апаһына ҡарап көлә-көлә: «Батырҙы ҡолағынан һөйрәп, бында килтереүең өсөн һиңә рәхмәт, апай. Юғиһә, беҙ гүрҙә ятып, һинең туйыңды ла күрә алмаған булыр инек», тип әйтер булған. Тамам.